Volume ratik pada perayaan malam tahun baru 2023 kada mengalami peningkatan signifikan, dikarenakan pemerintah Kota Banjarmasin memberikan larangan tegas melalui surat edaran nang melarang warga menyalakan petasan maupun kembang api. Selain itu, sebagian warga banyak memanfaatkan momentum pergantian malam tahun baru dengan merayakannya bersama keluarga di rumah. Volume ratik pada perayaan malam tahun baru 2023 kada mengalami peningkatan signifikan dikarenakan pemerintah Kota Banjarmasin memberikan larangan tegas melalui surat edaran nang melarang warga menyalakan petasan maupun kembang api. Selain itu, sebagian warga banyak memanfaatkan momentum pergantian malam tahun baru merayakannya bersama keluarga di rumah. Demikian dipadahkan Kepala Bidang Kebersihan wan Sampah Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Marjuki wayah jumpa media di kantor DLH Banjarmasin di Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Senin 2 Januari 2023. Menurut Marjuki, kenaikan volume ratik pada malam tahun baru hanya sekitar 3% atau 7 ton dari hari biasanya. Sedangkan ratik nang diangkut petugas kebersihan kebanyakan bekas plastik makanan wan bekas botol kemasan. Untuk wilayah nang volume ratiknya mengalami peningkatan, ujar Marjuki, adalah di kawasan objek wisata Siring. Jadi memang untuk tahun ini sesuai dengan himbauan pemerintah bahwa masyarakat diimbau untuk tidak menyelenggarakan kegiatan yang berlebihan. Nah, jadi akhirnya memang kami juga bersyukur itu berdampak pada penambahan yang untuk sampah yang tidak signifikan. Jadi kami anggap itu normal-normal saja sepanjang itu kegiatan yang tahun-tahun hari-hari besar. Jadi sampahnya 1 sampai 2% saja, tidak sampai melebihi yang membludak seperti tahun-tahun sebelumnya. Jadi kalau hitungan ton ya 5 sampai 7 ton lah. Nah, peningkatannya. Ya, tidak signifikan. Itu merata saja kan di beberapa TPS. Jadi kami juga tidak butuh ekstra keras untuk menghandle sampah tahun baru. Marjuki menambahkan, Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin menurunkan ratusan petugas kebersihan nang berjaga di kawasan-kawasan nang menjadi konsentrasi warga merayakan malam pergantian tahun.